Ditemukan babinya di sini. Dari palu-palu kayak itu, dari bulu. Hah? Pakai masker ke? Aksi seekor babi membuat heboh jagat maya. Betapa tidak, babi ini ditemukan terlelap di tempat tidur milik Daeng Baji, warga Desa Watukila, Kecamatan Laso, Kabupaten Konawe Utara, Sulawesi Tenggara. Kejadian yang tak biasa ini terjadi pada Jumat malam 14 Mei 2021 atau hari kedua Lebaran Idul Fitri 1442 Hijriah. Anehnya, dalam video yang beredar di media sosial, saat ditemukan babi ini mengorok. Tepat di bagian mulutnya terdapat masker tertindih dalam posisi terlepas. Tidak hanya itu, di bagian perut, punggung, hingga ekor si babi terdapat bantal dan guling. Keberadaan hewan mamalia ini sontak membuat kaget si pemilik rumah. Ia pun berinisiatif merekam kejadian ini. Pemilik rumah pun mengikat babi tersebut dan membawanya ke halaman rumah. Warga setempat geger. Mereka berbondong-bondong berdatangan menyaksikan kejadian langka ini. Daeng Baji menceritakan, adanya babi di kamar tidurnya pertama kali diketahui oleh anaknya. Saat itu dirinya beserta keluarga meninggalkan rumah untuk berlibur Lebaran 2021 ke tempat wisata, sehingga rumah dalam keadaan kosong. Sepulang berlibur, anaknya tiba-tiba mendengar suara seperti manusia mengorok dari dalam rumah. Warga meyakini babi tersebut sebagai hewan jadi-jadian. Daeng Baji mengaku, sehari sebelum penemuan babi ini, ia kehilangan uang sebesar 5 juta rupiah di dalam kamarnya. Sementara masker yang berada di mulut babi merupakan milik menantu perempuannya yang disimpan di atas kasur bersama kerudung setelah dipakai sholat Idul Fitri. Tak lama babi hitam itu mati saat akan diamankan aparat kepolisian setempat. Jangan sampai kesana berubah kembali. Masih di kepalanya. Udah berubah lagi kembali. Iya, jangan sampai berubah. Dah kembali kan rujuk. Ditemukan babinya di sini. Sudah palu-palu kayak itu, dari bulu. Itu maskernya? Hah? Pakai masker deh. Pakai masker ke? Ini apa? Dari maskernya. Itu masker. Gua udah pakai. Sudah mati kayak itu.